האלט מען דא, נעכטן האט מען געזען אז די אידן זענען געקומען צו שמואל און זיי האבן אים געבעטן אז זיי האבן געזאגט זיינע קינדער ווערן שוין אלט און זיי ווילן א מלך, שמואל ווערט אלט, זיינע קינדער גייען נישט פונקטליך אין זיינע וועגן, און נעכטן האט מען גערעדט, מען פרובירט צו פארשטיין צו מלוכה בעצם איז א גוטע זאך אדער נישט קיין גוטע זאך, און אונזער מסקנא לכאורה איז געווען אז ס'איז ביידע, ס'איז א וויכטיגע זאך, ס'איז בעצם א א צו השעה, מ'האט געמוזט האבן מלוכה, מצד שני מלוכה האט גרויסע חסרונות, וועגן דעם בעצם איז אזוי, אונזער מסקנא ווי נעכטן זעמיר געבליבן איז אזוי, בעצם מלוכה איז א מצוה, אידן דארפן האבן א קעניג, און אויב מיר האבן נישט קיין קעניג איז כאאס, נאר די אייבערשטער און שמואל זענען געווען באליידיגט און upset ווייל די ס'איז געקומען פון א פלאץ פון פון אוועקלויפן פון די אייבערשטער'ס הנהגה. יעצט די פרק איז ווי די מלוכה הייבט אן, ווי די נייע era, די era פון מלוכה גייט זיך אנהייבן. איז לאמיר זען וויאזוי דאס גייט צו. ויהי איש מבנימין ושמו קיש בן אביאל בן צרור בן בכורת בן אפיח בן איש ימיני גיבור חיל. איז דא איינער וואס הייסט קיש, דער קיש דאס איז זיין יחוס, ער שטאמט פון בנימין, ולו היה בן, און קיש האט געהאט א זון ושמו שאול, בחור וטוב, ואין איש מבני ישראל טוב ממנו, ער איז געווען בחור איז אויסגעוועלט, איז איז בעצם פערפעקט, איז איז chosen, יא, וטוב, טוב מיינט, טוב מיינט good looking, טוב מיינט, יעצט שטייט דא צוויי מאל טוב, יא, בחור וטוב, ואין איש מבני ישראל טוב ממנו, קיינער נישט מער טוב ווי אים. לכאורה די צוויי טוב איז ערשטנס מיינט עס צו זאגן ווי טאקע שיין ער האט אויסגעזען, איז א וויכטיגע זאך, און גראדע שמואל שיין אויסזען איז not something that gets taken for granted, מען זעט סיי ביי דוד, און מען וועט זען און מען וועט זען שמואל האט געהאלטן אז דוד'ס עלטערע ברודער איז מער ראוי ווייל ער איז געווען נאך בעסער looking, און מען רעדט פון אבשלום'ס looks, איינער וואס זעט אויס אינדערויסן איז דא א געוויסע מלך ביופיו תחזינה עיניך, א מלך דארף אויסזען שיין אויך, meaning ס'האט א עפעקט אויף מענטשן, די מלך זעט אויס הויעך און שיין, משכמו ומעלה גבוה מכל העם, ער איז געווען א קאפ העכער פון די גאנצע פאלק, פשט איז ער האט געהאט א command, ער האט געהאט א, ער האט אויסגעזען ווי א גברא, און און ער איז געווען מורא'דיג, משה רבינו שטייט דא זיין מאמע נאך זי האט געבעט ותרא אותו כי טוב. זי האט אים געזען אז ער איז געווען טוב, כי טוב, טוב איז א סימן, איינער וואס זעט אויס ספעציעל טוב, איז א סימן אז בעצם ער איז מיועד פאר גדלות, אפילו אבשלום, וואס אבשלום איז געווען די שענסטע וואס איז נאר געווען, איז אויך בעצם געווען מיועד פאר גדלות, יא דאס איז לכאורה מבואר אין די פסוקים, דוד המלך האט געהאלטן אז אבשלום דארף זיין קעניג. על כל פנים איז שאול, די ערשטע זאך וואס אונז ווייסן מיר וועגן אים איז ער איז בחור וטוב, איז דער טוב וטוב דערמאנט אונז אביסל פון שמואל וואס איז טוב גם עם השם גם עם אנשים, so קען זיין דא דא צוויי מאל טוב אויכעט אביסל מרמז צו זיין די נקודה אז ער איז overall טוב. פיין. און ער איז הויעך. יא דאס דאס זעהן מיר דא. ותאבדנה האתונות לקיש אבי שאול. די אייזלעך פון שאול'ס טאטע האבן זיך פארלוירן. ויאמר קיש אל שאול בנו, so קיש האט געזאגט פאר זיין זון שאול, קח נא אתך את אחד מן הנערים, נעם איינער פון די servants, וקום לך בקש את האתונות, גיי זוך אונזערע אייזלען. פיין. ויעבור בהר אפרים, וואס דארט האבן זיי געוואוינט, אדער זיי האבן געוואוינט אין בנימין מסתם, יא, זיי האבן געוואוינט, ווי האבן זיי געוואוינט? בן איש מבנימין, לכאורה זיי האבן געוואוינט אין בנימין, קיצור זענען געגאנגען קיין הר אפרים, ויעבור בארץ שלישה, א פלאץ הייסט ארץ שלישה, ולא מצאו, זיי האבן עס נישט געטראפן, ויעברו בארץ שעלים ואין, נישט אין ארץ שעלים אויך נישט, אין אנדערע געוויסע געגנטער, ויעברו בארץ ימיני ולא מצאו, אין גאנץ בנימין. קיצור זענען אדורך אפאר טעג זוכן זיי די אייזלען, עס איז נישט דא. פיין. המה באו בארץ צוף, זיי קומען אין ארץ צוף, ושאול אמר לנער אשר עמו, שאול זאגט פאר די בחור וואס איז מיט אים, לכו ונשובה, לאמיר צוריק אהיים גיין. פארוואס? פן יחדל אבי מן האתונות ודאג לנו. מיין טאטע וועט אויפהערן דאגה'נען וועגן די אייזלען, ער וועט אנהייבן דאגה'נען אויף אונז, זעמיר שוין אפאר טעג נישט אינדערהיים, און ס'וועט נישט טויגן, פיין, די אתונות, די אתונות וועט זיין וואס ס'וועט זיין, אבער ער וועט אנהייבן זיך זארגן פאר אונז. ויאמר לו, הנה נא איש אלהים בעיר הזאת, ס'איז דא דא אין דער שטאט א איש אלהים, א געטליכער מענטש, ואיש נכבד. מורא'דיגע מכובד'יגע מענטש, כל אשר ידבר בו יבוא, אלעס וואס ער זאגט געשעט, עתה נלכה שם, לאמיר גיין דארט, אולי יגיד לנו את דרכינו אשר הלכנו עליה, אפשר זאל ער אונז זאגן די וועג ווי אונז גייען, ווי אונז זאל מיר גיין. יעצט, ער נוצט בעצם אביסל א פארקערטע לשון, אשר הלכנו עליה וואס אונז האמיר שוין געגאנגען. okay, מ'גייט זיך דארפן אפשטעלן דא אפאר מאל, ס'דא אפאר זאכן וואס מ'קען זאגן פאראויס, pay attention צו די dialogue, דא דא dialogue אויף dialogue אויף dialogue, מאיזה סיבה שהיא, conversations, אפאר conversations וואס זענען ממש איבעריג אינגאנצן, okay, וואס זוכט דא? סתם געזען, מ'שמועסט כאילו אונז אלע הערן מיר נישט אויס די מעשה דא, איך מיין, דאס גייט מיך שטענדיג קומען א שמועס, אבער איך דארף נישט דא watch ן מיטהאלטן ענקער שמועס, right? איז אונז האלט מיר מיט א גאנצע דראמאטישע שמועס, whatever, זיי שמועסן זיך אויס איינער דעם צווייטן, ס'איז איין זאך וואס you should pay attention to. די צווייטע זאך איז, אה, איז איז דא אזוי, איז די יגיד לנו את דרכינו אשר הלכנו עליה, איז מיינט די וועג ווי בעצם זאל מען גיין, אבער לכאורה אשר הלכנו עליה מיינט ניבא ולא ידע מה ניבא בעצם ער זאל אונז זאגן פארוואס פארוואס זעמער אונז דא בכלל, פארוואס זעמער אונז געגאנגען די וועג, דער איש ער מיינט צו זאגן ער זאל אונז זאגן ווי ער זאל גיין, אבער די וועג ווי ער האט עס געזאגט איז ער זאל אונז זאגן די וועג ווי אונז זעמער געגאנגען. איז די וועג וואס אונז זעמער געגאנגען בעצם, פארוואס? פארוואס דרייען זיך דריי טעג דא און האבן נישט קיין אהנונג וואס אונז טוען מיר דא? פארוואס זעמער אונז דא יעצט? דאס איז באמת וואס די נביא גייט זיי זאגן, right? איז פיין. ויאמר שאול לנערו, והנה נלך, אונז זעמער גיין ומה נביא לאיש, וואס זאל מען אים ברענגען? וואס זאל מען ברענגען פאר דעם מענטש? מען קען דאך נישט קומען סתם, דארף א פדיון. כי הלחם אזל מקהלינו, אונז האבן נישט קיין לחם, אונזער ברויט האבן זיי שוין אויפגעגעסן, ותשורה, עפעס א מתנה, אין, אין להביא לאיש אלהים, אונז האבן נישט עפעס קיין מתנות, מען האט נישט קיין געלט, מען האט נישט קיין ברויט, וואס זאל מען טון? מה איתנו? איך מיין, וואס וואס זאל זיין מיט אונז? וואס קען מען אונז ברענגען? וואס קען מען אונז ברענגען פאר די נביא? ויוסף הנער לענות אל שאול ויאמר, הנה נמצא בידי רבע שקל כסף, איך האב עפעס א קליינע מטבע'לע, א רבע שקל כסף, נו, נתתי לאיש אלהים, ויגיד לנו את דרכינו, און ער וועט אונז זאגן וואס צו טון, ער וועט אונז געבן אונזער וועג. יעצט דער narrator רעדט דא אריין אינמיטן די conversation, ער האקט אריין, און ער זאגט אזוי, זאלסט וויסן, לפנים, פשוט אויב נישט וועסטו נישט פארשטיין די נעקסטע פסוק, זאגט ער אזוי, לפנים, בישראל, אמאל אין כלל ישראל, כה אמר האיש בלכתו לדרוש אלהים, ווען איינער פלעגט גיין רעדן מיטן אייבערשטן, זי רעדן מיט א נביא זאל אים זאגן דבר השם, פלעגט ער זאגן פאר זיין חבר לכו ונלכה עד הרואה, לאמיר גיין צו דער רואה, דער רואה דער זעער, כי לנביא היום, דאס וואס אונז רופן מיר היינט א נביא, אזוי זאגט דער narrator, דאס וואס אונז יעדער איינער דא וואס האט נישט קיין אהנונג וואס רואה מיינט, וואס רופט היינט א נביא, זאלסטו וויסן לפנים הרואה האט געהייסן דער רואה. okay, יעצט דער narrator גייט אוועק, און מען גייט צוריק צו אונזער conversation דא מיט שמואל, מיט שאול און זיין נער וואס זענען busy זעהן צו זיי האבן גענוג געלט פאר די איש אלהים. ויאמר שאול לנערו נו, טוב דבריך. וואס האט ער אים געזאגט? אז וואס אז וואס האט מען אמאל געזאגט? לכו ער האט נישט, ער האט נישט אים געזאגט, ער זאגט אונז. לפנים מישראל רעדט מען צו אונז, מען רעדט נישט צו זיי. די פסוק פארציילט אונז אז זאלסט וויסן. וואס? לפנים מיינט אמאל. יא, פאר אמאל, פאר פאר די תקופה, לפנים מישראל, אזוי די זעלבע לשון באנוצט זיך אין רות, וויאזוי איז לפנים מישראל על הגאולה ועל התמורה, ניין נישט עס שטייט אזוי דארט אויך, איך מיין דארט, אה דארט שטייט אויך לפנים מישראל, אה איך קען נישט דא קוקן, די לפנים מיינט אמאל, און דארט אויך בעצם, רעדט אריין whoever האט געשריבן יענע ספר, חזל זאגן שמואל האט עס געשריבן, און ער רעדט אריין, ער זאגט אויס, זאלסט וויסן אז דאס וואס גייט יעצט פארגיין, אזוי פלעגט מען אמאל טון ביזנעס. וויאזוי איז לפנים מישראל? אז ער גיבט דאך מיר. לפנים מישראל מיינט אמאל האט מען אזוי געטון, און ממילא גייט, זאגט ער דיך יעצט אז אמאל מען פלעגט גיין צו א נביא, פלעגט מען זאגן ווי איז דער רואה, דער רואה איז דער זעער, יעצט דא בעצם גייט מען פאר דעם, ער זאל זאגן ווי אונזערע אייזלעך זענען, איז א זעער. און בעצם דאס איז א אנדערע דזשאב פון, ס'איז א אנדערע aspect פון א נביא'ס דזשאב. ווייל א נביא מיט א רואה הייסן נישט נאר אנדערע נעמען לכאורה ווייל ס'איז אנדערע תקופה, פשטות אין די צוויי תקופות האבן נביאים געהאט אנדערע functions אויכעט. אין די צייט וואס אין חזון נפרץ איז קען זיין ס'איז געווען א איש אלקים איז געגאנגען צו עפעס א הייליגע איד און ער האט דיך געזאגט ער האט דיך געהאלפן, שי בר' משה style. א נביא איז נישט דאס. א נביא איז וואס אונז קען מיר ישעיה, ירמי', יחזקאל וואס בעצם הייבט זיך אן דא די תקופה ווייל שמואל, שמואל גיימיר זען די נעקסטע פרק שמואל אונז האבן שוין געשמועסט דערפון האט אוועקגעשטעלט ישיבות פון נביאים, נביאים וואס זאלן קענען משיג זיין דבר השם נישט בצורך קענען זאגן פאר מענטשן ווי זייער אייזלעך זענען. נאר מיר זאלן קענען זאגן דבר השם וואס רצון השם איז, געבן מוסר פאר די פאלק, ס'איז א נביא, לשון ניב שפתיים, רעדן, ס'איז א אנדערע function, יא, ס'איז נישט פאר די צורך בעצם, פאר די גשמיות'דיגע צרכים פון די מענטשן, דאס איז פאר די רוחניות'דיגע צרכים פון מענטשן, אז דבר השם זאל אנקומען צו כלל ישראל, איז די איז דער דער וואס שרייבט שמואל זאגט אז וואס אמאל האט מען גערופן א רועה רופט מען היינט א נביא, פיין דאס איז וויכטיג צו וויסן. און זיי האלטן אינמיטן זעהן דארט וועגן די געלט, איז ויאמר שאול לנערו טוב דברך, זאגסט גוט, לכה נלכה לאמיר גיין, וילכו אל העיר אשר שם האיש אלהים, יעצט ער האט געפלאנט, שאול בעצם האט אויפגעגעבן, און ער האט געוואלט צוריק אהיים גיין, ער האט געהאלטן אז ס'איז בעסער צוריק אהיים צו גיין, למעשה דער נער האט אים איבערגערעדט, און שאול איז זייער okay צו ווערן איבערגערעדט, און דאס איז בעצם א characteristic פון שאול המלך, צוויי זאכן, ערשטנס, meaning ס'איז דא א מורא'דיגע ענווה אין אים, אז דא א נער דא וואס בעצם דו ביסט זיין באלעבאס, דו דארפסט אים נישט אויסהערן, דו דארפסט נישט negotiate, דו דארפסט נישט רעדן מיט אים, קענסט אים זאגן וואס דו ווילסט, און שאול treat אים ווי א equal, ער רעדט זיך אדורך מיט אים, ער איז מקבל זיינע עצות, whatever, דאס איז אינטערעסאנטע זאך, מצד שני ווערט אויך זייער שנעל איבערגערעדט, ס'איז זאכן וואס מ'דארף pay ען attention, ווייטער. המה עולים במעלה העיר, זיי גייען ארויף אריין אין שטאט, והמה מצאו נערות יוצאות לשאוב מים, זיי טרעפן מיידלעך, א group פון מיידלעך וואס גייען שעפן וואסער. okay? זיי טרעפן א group פון מיידלעך וואס שעפן וואסער, יעצט ס'איז א נארמאלע זאך אז מיידלעך גייען שעפן וואסער, וויאזוי ווייסט מען דאס? משה רבינו און ווי נאך? און רבקה, מיידלעך גייען שעפן וואסער, ס'איז א דזשאב פאר די מיידלעך. ויאמר להן, היש בזה הרועה? פרעגט שאול מיט די נער, פרעגן פאר די group פון מיידלעך, ס'איז דא דא אין די שטאט א רועה? איז מען צוריק געגאנגען צו רועה? ניין, וועגן דעם האט ער געגעבן די introduction. וועגן היות זיי האבן גענוצט די לשון ווייל זיי זענען געווען אמאל, איז אונז גיימער נישט טוישן זייער לשון, אונז גיימער דיך זאגן זייער לשון, איך גיי דיך זאגן פשט וואס דער לשון מיינט. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. okay, דאס איז געווען זייער א קורצע שאלה. היש בזה הרואה. די תירוץ אויף די שאלה איז, יש. okay? דאס איז די תירוץ. ותעננה אותם ותאמרנה יש. okay? פון דא און ווייטער איז אזוי, יש, הנה לפניך, ער איז דא פאר דיך, מהר אתה גיי שנעל, כי היום בא לעיר איז היינט געקומען, כי זבח היום לעם בבמה, היינט איז דא א גרויסע קרבן ביי א במה, כי בואכם העיר ווען עטס וועטס קומען אין שטאט כן תמצאון אותו וועסטו טרעפן, בטרם יעלה במטה לאכול. איז גייט צו שנעל פאר פאר ער גייט גיין עסן, כי לא יאכל העם עד בואו, די עולם ווארט אויף אים, כי הוא יברך הזבח, ווייל זיין דזשאב אלס די נביא איז אז ער בענטשט די זבח, זעט זיך אויס ער איז מרצה די זבח כאילו ער וואלט געווען די כהן בעצם, ער ער מאכט די ברכה אויף די קרבן, ער בענטשט די קרבן, ער איז מעלה די קרבן צום אייבערשטן. אחרי כן יאכלו הכריים, נאכדעם גייען די מענטשן עסן, ועתה עלו גייט שנעל, כי אותו כהיום תמצאון אותו וועגן אזוי גייען ענק אים טרעפן. די גאנצע שמועס איז באבעריי וואס האט נישט אויסגעפעלט בכלל, נישט פאר זיי צו זאגן און זיכער נישט פאר אונז עס צו ליינען. ווייל ווען זיי זאגן ווען יא, וואלטן זיי אריינגעגאנגען אין שטאט און זיי וואלטן געטראפן ושם תשאל, יא? יעצט יעצט. דארף מען לויפן, דארף מען גיין שנעל, זאגט זי. okay. די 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 ערשטנס, זיי האבן סתם, זיי האבן געוואוסט אז ס'דא א קרבן, אבער די קרבן איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען סתם א random קרבן, זיי האבן נישט עומד געווען באמת אויף פארוואס ס'איז געווען דא א קרבן, מ'גייט באלד זען פארוואס ס'איז געווען דא א קרבן, אבער חזל זענען מעורר אז די אריכות לשון איז וועגן, מ'האט פריער געזאגט אז שאול איז געווען מורא'דיג מורא'דיג טוב, ער האט אויסגעזען זייער גוט, איז געווען א group פון מיידלעך, זיי האבן פשוט נישט געקענט אראפנעמען די אויגן פון אים, זיי זענען געשטאנען און פרובירט צו רעדן, ווי לאנג זיי האבן געקענט דארט האבן פרובירט צו רעדן, אזוי שטייט אין רשי, זעסט רשי דארט? איז אזוי שטייט אין רשי, איז איז דאס איז פשוט אונז צו געבן א געוויסע הבנה אז שאול טאקע האט געהאט א געוויסע presence, ער האט געהאט א presence, מען האט אים געזען, ער האט געכאפט די אויגן, דאס איז געווען אזא, ער האט געהאט א עכטע עפעקט אויף מענטשן. פיין. איז וואס האט ער דא געזאגט? אז גיי, איך האב געזען איינער טייטש, איז אינטערעסאנט, ותעננה אותם, אז זיי תעננה איז דא שוין רבים, אז די גאנצע group, איז אזוי ותאמרנה, איינער האט געזאגט יש, יא? די אנדערע האט געזאגט, ווייל די לשון איז מגומגם, יש הנה לפניך, ס'איז א מגומגם'דיגע לשון, סתם דער פסוק. אויב דו ווילסט ענטפערן און זאג, מהר גיי, meaning דו וואלסט געקענט אויסשטעלן די פסוק סאך מער מסודר. איז ער טענה'ט אז דער יעדער איינער האט געשריגן, איינער האט געזאגט יש, איינער האט געזאגט הנה לפניך, די אנדערע האט געזאגט מהר אתה כי ורעבע, יעדער איינער האט דא געגעבן זייער input פון דער גאנצער group אויף אויף וועגן די מצב פון פון די רועה. על כל פנים. איז וואס האבן די מיידלעך געזאגט? אז היינט איז דער נביא געקומען, איז היינט אנגעקומען אין שטאט, און ער גייט באלד ברענגען א קרבן, יעצט גיי שנעל, ווייל יעדער ווארט אויף אים, און עטס וועטס אים זען אויפן וועג, don't worry you didn't miss it, ווייל מען הייבט נישט אן די זבח אן אים. Whatever. פיין. ויעלו העיר המה באים בתוך העיר והנה שמואל יוצא לקראתם לעלות הבמה. As they're going into the city, שמואל קומט ארויס צו גיין צו די במה, meaning ס'איז דא די שטאט, ס'איז דא די במה, זעט זיך אויס לעבן דעם, שמואל איז אויפן וועג צו די במה, זיי קומען אריין, and they meet at the intersection. וואס זאגסטו? יא. שטייט נישט אין די פסוקים, מען האט גערעדט דערפון, מען דארף זען די שיעור, מען האט גערעדט אריכות דערפון, אבער פשטות יא, די משכן איז נישט דארט געווען, די כהנים עלי און חפני ופנחס זענען נעבעך אוועק אלע אין איין טאג, די ארון איז נישט דארט, האט פארלוירן די גאנצע משמעות. ווי איז די ארון געגאנגען? די ארון איז געגאנגען אין שדה פלשתים, די גאנצע שמועס איז געווען זיבן חדשים. אה, נאכדעם יעצט איז עס אין קרית יערים, קרית יערים. יא אין טעלזסטאון. איז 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 as they're going in, שמואל קומט ארויס. פיין. והשם גלה את אוזני שמואל יום אחד לפני בוא שאול לאמור. די אייבערשטער א טאג פאר דעם נעכטן האט די אייבערשטער געזאגט פאר שמואל אזוי, כעת מחר, מארגן די צייט, אשלח אליך איש מארץ בנימין, שיק איך דיך א מענטש פון שבט בנימין, ומשחתו זאלסט אים זאלבן לנגיד על עמי ישראל, פאר א נגיד. א נגיד איז א לשון פון א מנהיג, פון א קעניג, פון א פרינץ. די אייבערשטער רופט אים נישט א קעניג, די אייבערשטער רופט אים א נגיד. ס'איז אינטערעסאנט ווייל דוד רופט די אייבערשטער יא אן א מלך. פשט איז ווייל דוד איז טאקע די מלך. קיינמאל נישט. די אייבערשטער רופט קיינמאל נישט שאול א מלך. איז ער זאגט אים, כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין ומשחתו לנגיד על עמי ישראל, והושיע את עמי מיד פלשתים, און ער גייט זיין דער וואס גייט העלפן כלל ישראל פלשתים, כי ראיתי את עמי כי בצר כסא עלי. כאילו אונז האבן נישט נעכטן געהאט אונזער גאנצע שמועס ווי די אייבערשטער און שמואל האבן די גאנצע שמועס, קען זיין ס'איז געווען דא א שטיק צייט אינצווישן, און די אייבערשטער און שמואל האבן ביידע כאילו זיך דורכגעשמועסט אז מ'גייט געבן א מלך, און finished, ווען די צייט וועט זיין ripe פאר דעם, יעצט איז געווען די צייט ripe פאר דעם, נאך א פשט גראדע וואס איך מיין נישט רשי ברענגט עס אין די גמרא פארוואס די נערות רעדן אזויפיל, איז דא א מורא'דיגע פשט, ווייל אין מלכות נוגעת בחברתה, די גמרא זאגט אז אין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלוא נימא, יעדע מנהיג אין כלל ישראל האט זיך זיין צייט פונקטליך ווי לאנג ער דארף ער דארף פירן כלל ישראל, שמואל האט געהאט נאך א מינוט צייט אין זיין זיין leadership, מילא ער האט נישט געקענט טרעפן שאול א מינוט פריער, וועגן דעם האבן די חברה געדארפט דארט באבערן, ווייל זיי האבן געדארפט אים אויפהאלטן די מינוט ער זאל נישט טרעפן שמואל פריער. איז דאס איז בעצם די, וועגן דעם האט מען געווארט, איז יעצט אנגעקומען די צייט. יעצט איז אזוי, גייען מיר צוריק, שמואל ראה את שאול, והשם ענהו אין די אויער, זאגט אים דער אייבערשטער, הנה האיש אשר אמרתי אליך זה יעצר בעמי, דאס איז דער מענטש וואס איך האב דיר געזאגט, ער גייט מושל זיין, ער גייט ער גייט זיין דער מלך פון כלל ישראל, יעצור איז א לשון מלוכה, יורש העצר, אבער בעצם איז אויך א לשון פון צאמנעמען, יעצור איז א עצרת, מיינט א צאמנעמען. קען זיין צוריקהאלטן, ס'קען זיין צאמנעמען, ס'איז ביידע, פשטות קומט זיי פון די זעלבע לשון, ווייל ביידע זענען restrainer, אבער די די דאס איז וואס אונז האבן נעכטן געשמועסט אז די function פון א קעניג וואס איז בעיקר שאול'ס לדעתי איז די שפיץ פון שאול'ס מלוכה איז דאס אז ער האט צוזאמגעברענגט כלל ישראל זה יעצור בעמי פיין ויגש שאול אל שמואל בתוך השער און שאול גייט צו צו שמואל ויאמר הגידה נא לי זאג מיר נאר איזה בית הרועה ווי וואוינט דא דער רועה? און איז א beautiful answer פון שמואל, שבחיות יעדע מאל איך ליין עס, ויען שמואל אל שאול ויאמר אנכי הרועה. א beautiful ניין? איך בין דער רועה. ס'איז נישט whatever, ער איז נישט proud, ער זאגט פשוט איך בין דער רועה, יא, איך מיין וואס זאל ער זאגן? יא, זוך דער רועה, איך בין דער רועה. ס'איז א fact, ס'איז נישט קיין. גערעכט, ס'איז א fact. ס'איז א fact, אבער איך שטעל זיך פאר שאול קוקט איך מיין גייט צו צו א מענטש און פרעגט אים ווי איז דער רועה? זאגט איך בין דער רועה. שטעל דיך פאר שאול וועט לכאורה זיין uncomfortable. על כל פנים, אנכי הרועה. און ער ענדיגט גלייך, ער זאגט, קום, קום מיט מיך, עלה לפני! יא, עלה לפני אבער גיי פאר מיך. שמואל די נביא און גאנץ כלל ישראל וירא ישראל מדן ועד באר שבע, איז ווייסט יעדער איינער ווי גרויס אז שמואל איז אז לא נפל מכל דבר ארצה, און ער זאגט לפני, לפני איז א דרך כבוד, פאר עפעס א בחור דא וואס קיינער קען נישט, א nobody פון nobody, און שאול איז אים מכבד, שמואל איז אים מכבד און ער זאגט אים, גיי לפני הבמה צו די במה, ואכלת עמי היום, עסט עסן מיט מיך צוזאמען, ושלחתיך בבוקר וכל אשר בלבבך אגיד לך, איך וועל דיך שיקן צופרי, וועל איך דיך אהיים לאזן, און אלעס וואס ליגט דיך אויפן הארץ וועל איך דיך זאגן. יעצט א מורא'דיגע לשון כל אשר בלבבך אגיד לך, ווייל ס'מיינט, ס'מיינט, כל אשר בלבבך אגיד לך מיינט יעדע זאך וואס באדערט, יעדע זאך וואס ליגט דיך אויפן הארץ, וועל איך דיך, איך וועל עס דיך קלאר מאכן, איך וועל עס דיך זאגן. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל בעצם ס'איז א זאך וואס ליגט אים אויף די הארץ, אבער דו ווייסט נישט וואס ליגט דיך אויפן הארץ בעצם, right? איינער וואס איז א רואה פארשטייט סאך בעסער ווי דיך וואס ליגט דיך אויפן הארץ, די פראבלעם איז א מענטש, א מענטש ווייסט נישט וואס ליגט אים אויפן הארץ, א מענטש ווייסט אז ס'טוט אים וויי, און ער מיינט דאס ליגט אים אויפן הארץ, ער מיינט יענץ ליגט אים אויפן הארץ, זאגט דער נביא איך וועל דיך זאגן וואס ליגט דיך אויפן הארץ, איז וואס איז געלעגן פאר שאול אויפן הארץ ווייס איך נישט, אבער וועגן ער רעדט נישט די אסונות, right? ווייל די אסונות זאגט ער ולאסונות, חוץ פון די זאך וואס ליגט דיך באמת אויפן הארץ, אבער די אסונות, וואס דאס ביסטו געקומען, האבדת לך היום שלושת ימים, דריי טעג פעלט דיך די אסונות, אל תשים את לבך להם, פארגעס דערפון, כי נמצאו, מען האט עס שוין געטראפן, ולמי כל חמדת ישראל, און דו מאכסט דיך משוגע וועגן אפאר אייזעלעך, פאר וועם באלאנגט אלע חמדת ישראל, אלע זאכן וואס מען גליסט, אלע אלע שיינע גוטע זאכן אין כלל ישראל, פאר וועם באלאנגט עס? הלא לך ולכל בית אביך, עס באלאנגט פאר דיך. יעצט, שאול האט נישט קיין אהנונג וואס ער וויל, וואס הייסט עס באלאנגט פאר מיך? יא, דער נביא דא אין כלל ישראל זאגט אים אז דו מאכסט דיך משוגע וועגן אייזלעך, דו ווייסט וואס באלאנגט פאר דיר? אלעס, אלעס באלאנגט פאר דיר. זאגט אים שאול, וואס הייסט? ויאמר שאול, ויאמר, הלא בן ימיני אנכי, איך בין פון שבט בנימין, מקטני שבטי ישראל, פון די קלענסטע פון די שבטים פון כלל ישראל, ומשפחתי, מיין משפחה, הצעירה, מכל משפחות שבטי בנימין, פון גאנץ שבט בנימין, איך קום פון די יונגסטע משפחה, פון די יונגסטע שבט, למה דברת אלי כדבר הזה? וויאזוי רעדסטו מיך אזעלכע funny זאכן, ס'באלאנגט פאר מיר, כל חמדת ישראל, איך בין א nobody פון nobody land. יעצט ווען ער זאגט אז ער איז מקטני שבטי ישראל מיינט ער נישט נאר number wise. אויב מען קומט נאך ספר שופטים וואס ענדיגט זיך מיט א civil war ווי כלל ישראל האט excommunicated שבט בנימין, מען האט זיי ארויס געווארפן פון כלל ישראל ווייל זיי האבן געטון די גרויסע עבירה פון פילגש בגבעה, און נאכדעם האט מען געמאכט א גאנצע פאטענט מען האט זיי געדארפט צוריק נעמען אין כלל ישראל, אבער זיי זענען געווען די אויסווארפן פון כלל, כלל ישראל איז געווען לכאורה זייער פארווייטאגט אויף זיי, איז ס'איז נישט נאר ער איז פון די קלענסטע שבט, ער איז פון די קלענסטע שבט באיכות אויכעט, ער קומט שבט בנימין, יעדער ווייסט וואס איז געשען מיט שבט בנימין, און דו זאגסט מיך אז איך בין כל חמדת ישראל? איז שאול ווערט מורא'דיג uncomfortable, וואס רעדסטו צו מיך אזוי? פיין. יעצט שמואל ענטפערט אים נישט. ויקח שמואל את שאול ואת נערו ויביאם ללשכתו, ער האט אים געברענגט צו זיין לשכה דארט לעבן די במה וואס זיי האבן געהאט. ויתן להם מקום בראש הכרויים, און ער זעצט זיי אוועק אויבן אן, ס'איז דא די כרויים וואס מען האט גערופן פאר דעם פאר די קרבן, און שמואל זעצט שאול אוועק בראש הכרויים, ער זעצט אים אויבן אן. יעצט. וואס מיינט כרויים? מענטשן וואס מ'האט גערופן? מענטשן וואס מ'האט גערופן, יא. יעצט, דאס האט לכאורה געמאכט שאול פילן נאך מער uncomfortable. יא? אבער, והמה כשלושים איש, ס'איז געווען דארט בערך דרייסיג מענטשן, ביי די, ביי די, ביי די, ביי די זבח. ויאמר שמואל לטבח, שמואל האט געזאגט פאר די טבח, פאר דער וואס איז אין טשארדזש פון שניידן די פלייש און געבן פלייש פאר די עולם, האט ער געזאגט אזוי, תנה את המנה אשר נתתי לך, כ'האב דיך געגעבן גלייך ווען מ'האט גע'שחט'ן די קרבן, פריער, נאך פאר מ'האט עס געקאכט און געווען גרייט, יא, בעצם מ'דארף שעכטן די קרבן אויף די במה, נאכדעם דארף מען עס קאכן, פאר מ'רופט די עולם, די עולם איז נישט וויכטיג זיי זאלן זיין דארט דעמאלטס, די עולם קומט עסן די קרבן, so ווען מ'האט. הא? וואו דען? ווי שעכט מען עס? אה, בסדר, ביי די במה, גערעכט. איז. איז כ'האב דיך געגעבן, כ'האב דיך געגעבן א חלק אוועקצולייגן, ווי די, ווי די שטיקל פון די, ווי די מנה וואס כ'האב, וואס כ'האב דיר געגעבן. תנה את המנה אשר נתתי לך, אשר אמרתי אליך שים אותה עמך, וואס כ'האב געזאגט זאלסט אוועקלייגן. וירם, יא, וירם איז אויפהייבן, ס'איז תנופה. וירם הטבח את השוק והעלהו, און דאס איז געווען אויף די שוק, און דאס בעצם געבט מען פאר א כהן אין די בית המקדש, וישם לפני שאול, און ער האט געלייגט די portion אין front פון שאול, ויאמר הנה הנשאר, דאס איז די איבערגעבליבן, ס'איז נישט איבערגעבליבן, דאס מיינט בעצם אלעס אנדערש איז איבערגעבליבן, דאס איז וואס מען האט געלייגט אין די זייט, וואס מען האט געלייגט אין די זייט פאר דיך, שימה לפניך אכול, כאילו, און don't worry אז עס וועט נישט זיין גענוג פאר יעדעם, ווייל דאס האב איך אוועקגעלייגט נאר פאר דיך, כי למועד שוין פון פריער האב איך שמור לך, האט מען עס אוועקגעלייגט לאמור העם קראתי, כ'האב יעדעם איינעם גערופן, און און פארדעם פאר איך האב גערופן די עולם האב איך שוין אוועקגעלייגט א שטיקל פאר דיך, כ'האב אוועקגעלייגט פאר זיי אויך, דאס איז special פאר דיך, און זעסט אז די טבח ווייסט אז דאס איז special פאר דיך, און ממילא don't feel bad, עס עס געזונטערהייט, ויאכל שאול עם שמואל ביום ההוא, זיי האבן געגעסן צוזאמען. וירדו מהבמה העיר, וידבר עם שאול על הגג. שמואל האט ארויפגענומען שאול צו אים אינדערהיים אויפן דאך און זיי האבן דארט גערעדט. יעצט פשטות האבן זיי גערעדט א גאנצע נאכט. ווייל די נעקסטע זאך שטייט וישכימו, זיי זענען אויפגעשטאנען צופרי, איז זענען ארויף אויפן דאך, זיי האבן גערעדט א גאנצע נאכט, רשי זאגט, זיי האבן גערעדט דארט גרויסע ענינים, און ס'קען זיין אויכעט אז זיי האבן גערעדט די אלע זאכן וואס כל אשר בלבבך, לכאורה, כל אשר בלבבך אגיד לך, אלעס וואס שאול האט געהאט אויפן הארץ, איז קען זיין שאול נישט געהאט אויף די הארץ קיין קליינע זאכן, שאול האט געהאט אויפן הארץ קען זיין גרויסע זאכן, וועגן כלל ישראל'ס future, וועגן וואס וועט זיין דא מיט די פלישתים, meaning די אייבערשטער איז נישט בוחר סתם א מענטש ווייל ער איז הויעך, יא? לכאורה איז ער הויעך ווייל ער האט א גרויסע שליחות, איז איז שאול האט לכאורה גרויסע זאכן אין זיין הארץ, איז א גאנצע נאכט שטייען זיי און זיי רעדן די גרויסע זאכן וואס ליגט אויף שאול'ס הארץ, ויהי כעלות השחר ויקרא שמואל אל שאול הגגה לאמור, איז שמואל האט אים גערופן, שמואל זאגט אים, זעט זיך אויס קען זיין ער איז געגאנגען שלאפן אביסעלע, און וועגן דעם איז מען נאכאמאל גערופן, כעלות השחר, ווען די שחר קומט ארויף, און זיין רמז בעצם אויך, אזוי ווי די גמרא זאגט למנצח על איילת השחר, זה מה מה השחר קימה קימה כך היא גאולתם של ישראל, אז בעצם דאס איז די עלות השחר פון כלל ישראל, ס'איז נישט נאר די עלות השחר פון, יא, ס'איז symbolic אז די וואס גייט יעצט דא פארגיין ביי די עלות השחר איז בעצם א נייע זון שיינט אויף אויף כלל ישראל. און ער זאגט אים קומה ואשלחך, איך גיי דיך אהיים שיקן, ויקם שאול ויצאו שניהם הוא ושמואל החוצה. איז ער געווען אויפן דאך, ער האט אים אראפגערופן, לאמיר גיין, קענסט שוין גיין, האט געדארפט איבערנעכטן, קען זיין ער האט איבערגענעכטיגט וועגן ס'איז דא א דין לינה, אז דער וואס ברענגט א קרבן דארף איבערשלאפן די נאכט נאכדעם אין ירושלים, קען זיין היות שאול איז געווען דער וואס איז געזעצן בראש הכרובים, האט ער געדארפט איבערנעכטיגן, קען זיין אבער אויך בעיקר האט ער לכאורה געוואלט רעדן מיט אים א גאנצע נאכט. איז זענען זיי ארויסגעגאנגען אינדרויסן המה יורדים בקצה העיר, זיי גייען ארויס צו די עק פון די שטאט, ושמואל אמר אל שאול, אמור לנער ויעבור לפנינו, זאג פאר די בחור וואס קומט גיין מיט אונז, זאג אים ער זאל גיין, ער זאל נישט זיין דא מיט אונז יעצט, קיינער זאל נישט זיין, ויעבור און איז אוועק געגאנגען, ועתה עמוד כיום ואשמיעך את דבר אלקים. ביז יעצט ווייסט שאול גארנישט, שאול ווייסט אז שמואל treat אים זייער זייער funny, ער איז א נארמאלער plain ער מענטש וואס האט געזוכט אייזלעך, ער דארף גארנישט מער פון דעם, ער וויל גארנישט מער פון דעם, ער קוקט זיך נישט אן פאר איינער וואס איז ראוי פאר anything, ער איז מקטני שבטי ישראל, ער איז גארנישט, און ער וויל סך הכל זיינע אייזלעך, און שמואל זאגט א גיי לפני, און ער גיבט אים בראש הכרובים, און ער לייגט נאך אוועק פאר אים א portion, און ער זאגט אז כל חמדת ישראל איז באלאנגט דאך פאר דיך, זייער funny. אבער פיין איז זיי. spend די גאנצע נאכט. וואס איז געווען די גאנצע נאכט האט אים די ווייטער נישט געזאגט. they spend the night אבער ער האט נישט וואס השמיעך דבר אלקים האט אים נאכנישט געזאגט. זיי האבן גערעדט זיי האבן גערעדט זאכן אבער די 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 מלכות לכאורה האבן זיי נאכנישט גערעדט פון. רשי זאגט ער האט אים אנגע'מוסר'ט, מוכיחו. אז וואס? ער האט אים אנגע'מוסר'ט, גייט לראות הקדוש ברוך הוא. אז מען דארף יא. יעצט למעשה שאול מיט שמואל, ס'דא אפאר אינטערסאנטע הערות. ערשטנס, ס'האט מען געשמועסט פארדעם, ס'דא דא די dialogue פון די נער אהין און צוריק, די מעשה, די גאנצע זאך האט נישט געדארפט שטיין. ס'איז געקענט שטיין, ער איז געקומען, ער איז געגאנגען, און שמואל האט אים געזאגט. וואס פעלט אויס די dialogue? כ'האב געזען א מורא'דיגע זאך, ממש א מורא'דיגע זאך. שטייט אין פרשת המלכים, עס האט מען נעכטן געליינט אין די פרשה פון די מלך אין פרשת שופטים שטייט אזוי, אז אידן וועלן קומען קיין ארץ ישראל, זאלן זאגן ואמרת, מען וויל א מלך, נו, שום תשים עליך מלך מקרב אחיך, אויב און וואס וואס זענען די זאכן וואס א מלך דארף זיין דארף זיין נזהר אין? דריי זאכן, בעצם פיר זאכן, יא? דריי, דריי, דריי אדער פיר, so הער, הער וואס, לא ירבה לו סוסים, טאר נישט האבן קיין סוסים. ווייל סוס איז בעצם די tank פון אמאל וואס איז די איינציגסטע די סוסים האבן באקומען פון מצרים און ממילא עס מאכט עס איז געווען כלל ישראל מיט מצרים איז זייער א unhealthy relationship דורכאויס גאנץ תנך, Stockholm syndrome בעצם אז כלל ישראל האט עפעס א משוגעת מיט מצרים זיי גייען אייביג צוריק קיין מצרים און די אייבערשטער האט זיי נישט ליב געענדיגט מיט מצרים און וועגן דעם טאר מען נישט האבן קיין סוסים ווייל סוסים גייט מקרב זיין מצרים so סוסים טאר מען נישט האבן number one. number two איז לא ירבה לו נשים. פיין. און די דריטע זאך איז כסף וזהב לא ירבה לו מאוד. זאל נישט האבן קיין סאך געלט. און נאכדעם נאך א זאך שטייט עס זאל נישט זיין אז ער ולא לבלתי רואי מאחיו, די אלע זאכן זאג איך דיך אז זאל נישט זיין קיין בעל גאווה. איז וואס דער נביא טוט דא בעצם איז פון דיך פשוט געבן איין conversation פון שאול מיט זיין נער, זעסטו דא בעצם א מורא'דיגע זאך. ערשטנס ער האט נישט קיין פערד. ער האט א אתונות. ער האט אייזלעך. ער האט נישט קיין פערד. איינער האט פערדן וואס קאסטן א gazillion מאל מער ווי אייזלעך, זוכט נישט פאר קיין, מאכט זיך נישט משוגע, right? פיין. צווייטנס, האט נישט קיין געלט. יא, האט נישט קיין פעני. אזוי זעט מען אין די מעשה, ער זאגט ער האט עפעס ברויט, ניטאמאל ברויט האט ער. ער דארף נעמען געלט פון זיין עבד דארף ער נעמען געלט, ער האט נישט קיין געלט. און דריטנס. אז, און נישט נאר דעם, ווען מ'זאגט אים אז יא געלט, כל חמדת ישראל, איך ווייס נישט מ'וויל פון אים. און די נשים, פון די conversation וואס ער האט מיט די מיידלעך, זעהט אויס בעצם אז ער איז נישט אין די ביזנעס, ער איז זייער א, האט בכלל נישט, ער פרעגט א שאלה, זיי ווערן דארט אינגאנצן פארלוירן, בעצם איז דא א געוויסע innocence קען זיין וואס איז projected אין די conversation פון שאול מיט א group פון מיידלעך. יא, א בחור, א בחור specially וואס איז געווען אזוי טוב דאס, כ'ווייס נישט אויב וואלט צוגעגאנגען, בעצם מ'זעט א געוויסע innocence. על כל פנים איז די זעהסט די, נישט די געלט, און די גאווה בכלל זעהסטו דורכאויס די גאנצע מעשה, ער רעדט מיט זיין עבד ממש מכבדו יותר מגופו, די עבד, נישט נאר דעם, ער זאגט פאר זיין עבד א מורא'דיגע לשון, קוק א לשון ממש מ'דארף מדייק זיין, שמואל זאגט, שאול זאגט פאר די פאר זיין נער, לאמיר צוריק גיין, לכו ונשובה פן יחדל אבי מן האתונות ודאג לנו, און ער דאגה'נען פאר אונז, יא, א קאפ אריין, דער טאטע דאגה'ט נישט פאר די פאר יענעם, ער דאגה'ט פאר פאר שאול, ער דאגה'ט נישט פאר אונז, און ווען שמואל זאגט פאר שאול אז מ'האט געטראפן די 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 אייזלעך, איז וואס זאגט ער אים? איין מינוט. איין מינוט, ניין, איין מינוט. שטייט. ווי ווי ווי? איך האב פארלוירן, איך האב עס נישט. פסוק בית, פסוק בית. פסוק בית? נישט פסוק בית. יא, אין די נעקסטע פרק, פרק י' פסוק ב', שטייט אז שמואל זאגט אים אז נמצאו האתונות אשר הלכנו לבקש והנה נטש אביך את דברי האתונות דאג לכם לאמור מה אעשה לבני. יא, ווייל שמואל זאגט טאקע וואס די טאקע דאגה, די טאטע דאגה נישט, אבער שאול קוקט נישט אן אזוי, שאול קוקט די דאגה פון ביידע פון אונז, אז א שפל ברך איז א מענטש וואס בעצם האט נישט קיין שום זיך, און דאס איז בעצם, די תורה וויל דאך זאגן אז ער איז די שלימות פון די נביא וואס כלל ישראל דארף, ער האט נישט קיין שייכות לעולם הזה, ער זוכט נישט גארנישט, ער איז א עניו, ער איז א דאס, און דאס איז יענץ, פיין, וועגן דעם קען זיין איינע פון די סיבות פארוואס שטייט דא די גאנצע אריכות. אויב דו גייסט ציילן אין די גאנצע פרשה איז שטייט זיבן מאל די שורש מצא, יעצט איז נישט קיין coincidence, ווייל יעדע זאך איז די גאנצע, בעצם די גאנצע מעשה איז א coincidence, זיי קומען זיי האבן פארלוירן אייזלעך, יא בעצם זיי האבן עס געקענט טרעפן זיי האבן עס נישט געטראפן, זיי זענען פונקט אנגעקומען צו די שטאט ווי דארט איז דא א רועה, פונקט די רועה איז נעכטן געווען און פונקט איז ער געקומען, און און אלעס איז אלעס איז אלעס איז פונקטליך געשען, נאר דאס איז בעצם וואס איז דא, דאס איז א גרויסע חלק פון די מעשה דא, אז דא געשעט א ריזיגע מעשה אז זיי רעדן צווישן זיך כאילו זיי דאגה'נען פאר אתונות, און בשעת מעשה דרייט אן די אייבערשטער א מעשה אז איינער זוכט דא פאר אתונות, און האט נישט קיין אהנונג אז ער שטייט דא ממש אויף די brink פון history, און נישט נאר פון דעם, די אייבערשטער גייט אים נוצן דא צו זיין אלעס, יא, ער גייט זיין די ערשטע קעניג וואס כלל ישראל האט געהאט, ער גייט לוחם זיין מלחמת השם, איז בחיר השם, און ער זוכט אתונות, ער האט נישט קיינעם, השם מצעדי גבר כוננו, א מענטש גייט, א מענטש קומט, א מענטש זוכט אמאל אתונות, און פארוואס איז ער דא? ער זוכט א אייזל, ער זוכט א penny, ווי ער מאכט זיך משוגע און די אייבערשטער האט אים פונקט אהער געשיקט ווייל פונקט זאל ער אנטרעפן איינער וואס האט זיך פונקט דארט געווען נעכטן און פונקט היינט און דערווייל ווארט אים א מלוכה. איז נעקסטע מאל דו רעגסט דיך ווען דו זוכסט דיינע אייזלעך זאלסט וויסן ס'קען זיין ס'ווארט דיך דארט א מלוכה, ס'איז די חמורו של משיח, זאל מיר אלע זוכה זיין.